Национальный гимназияның алтынҷы класстың ӱгренҷілеріне «Хакасия хазна» телерадиокомпаниязының істінде пол килерге оңдай пирілген. Аалҷыларға мындағы тоғынҷылар чапсых экскурсия тимнеп салғаннар. Пастағызын олар хакас студиязынзар кіргеннер, мында хайди кӧзідіглер пазылчалар паза кӧні эфирлер апарылчалар чоохтааннар. Передачалар чыыпчатхан кабинетте режиссёр Артас Канзычаков олғаннарға позының тоғызын чарытхан, монтаж хайди иділчеткенін кӧзіткен. Ол ох хызыҷахтарға микрофон алнында пілін тексті хығыр кӧрерге, анаң компьютер пастыра ӱннерін истіп аларға оңдай пирген. Піске кӧзіт пиргеннер, хайди чылпазын пасханнар, паза пістің палалар постарын диктор полып пасханнар. Постарының ӱннерін піл полбинчалар, что олар чоохтапчалар, прай пасха полча, истілче, пасха истілче палаларға. Хайди монтажтар итчелер, дорожкалар. Аалҷыларның компанияның улуғ студиязында радио хабарҷызы Алевтина Букванова сахтаан. Ол ідӧк хакас телевидениезінде хабарларны хығырча. Тоғызы хоостыра олғаннарның сурығларына нандырған. Алғым залда прай республика тарадылчатхан хабарлар паза кӧзідіглер хайди пазылчалар кӧзіткеннер, палалар ноо нимедір суфлёр алай ба педаль піліп алғаннар, оператор тоғызынаң танысханнар. Хай піреелері камералар тудып, режиссёр-оператор орыннарын сынааннар. Улуғ экран алнында полғанына сомға суурынып алған. Чапсых тоғазых ӧсчеткен тӧлнің сағызында хаҷанға даа халар. Студия хынығ прай, кӧп камералар, оформлениезі сіліг. Хайда «Вести Хакасия» иртірче, кӧр полдыбыс. Национальный гимназияның олғаннары телерадиокомпанияның кічіг музейінең танысханнар. Мында тархынға кір парған кізілернің сомнары, пастағы камералар, аймах телевизорлар паза даа пасха компаниядаң палғалыстығ ниме-ноолар пар. Пасха харахтаң кӧрерлер прай передачаларды, олар ол студияда полғаннар, анда одырғаннар, пілчелер, хайда камералар, хайди дикторлар чоохтапчалар, суфлёрлар, я, тоғынчалар, хайди текст хығырарға кирек. Аны прай мағат уже пілчелер, и хаҷан уже телевизор передача хаҷан кӧрерлер, наверное, постарының сӧбірелерін, позының сӧбірезінде чоохтирлар, хайди оператор турча, хайди чоохтирға кирек. Ол прай ниме кӧріп, оларның, наверное, чӱректерінде халар. Мындағ экскурсиялар хай пірее олғаннарның істеніс чолын асча тізе, пірдее саба полбас. Арса, оларның даа аразында телевидениеде тоғынҷаң ус ӧзер. Надежда Боргоякова, Денис Тимирбулатов, хабарларға.